Hello guys, welcome back to another thusim. Tunin thusim khat he o, Nei Ngaidam O kiti Boimang Haokip asut chu na ngai u hitin. Apat apat chaichan ngai din kahin tem uve. Thusim ngai masang uvin, Mister X Boigin kiti toh khun Sanglhum Media kiti ho subscribe na bolpeh u hite. Channel hon jong description a kahin koi ding ahin, na subscribe u hite. Thusim na ngai pan tau hite. Chapang cha hijongle, melhoi le inchen nomsa tah a kon hung seilen, Rebecca jong gollhang ho mitvet din nungah amel ahin pu tan. Alangkhat a inchen hahsa tah hijongle, seingai le mi jouse lungset chang, Mingou jong gollhang hinkho hin mang pan chu ahitan. Nikhat Mingou jong aloipa Haopu te khoa agachen a, tengkia nungah khat tuithal aga amun, gala mu ahi vang chun aman jong amelput dan chu alunglai akikoi chah akhe tan. Hitichun ama jong nungah anu kom agaphah chun nungah anu tuibel kipatdoh lala kithopi ngaicha ahi chu ahet jeh in, ache in, "Nao, ken nahin pat inge," tin apat tan. Rebecca in jong, "Kakipah e he o, nang hung hile chun kagenthei ding dan," atin. Mingou in jong, "Khoh ahi be e nao, namin neiseipeh thei ding ham?" tin. Chun Rebecca in jong, "He o, Rebecca kahi e, hoilai nache ding ham?" tin adongin. Mingou in jong, "Kaloipa Haopu kom kache kigon hijeh a, a inu jong kahet lou chu o," tin aseijin ahile, Rebecca in jong, "Kilhon hite he o, keiho in kom ahi e," atin. Mingou jong aloipa kom alhun lhun in thil umdan chu aseipai in ahile, Haopu in jong, "Phai, nadei mongmong le olmo hih in, keiman lampi hin sem nange," tin aseipeh in. Chuin Mingou in, "Bai, jachat aum bouve, haiin u, kamu chun mi nomsa ahi diu kahepai in, kon ei tobang ipi ding ati dam?" Hitichun amani jong akidai dai lhon in, nikho phabep jouvin Mingou in jong aloipa kom chun Rebecca jol dingin asei tan ahi. Hitichun amani jong Rebecca te in alut lhon tan, "Haopu, Bebek na um lou ham?" tile Bebek in jong, "Ka um e, koi nei a hung lut no?" tin Haopu teni jong insung alut lhon tan. Mingou jong Rebecca amu chun adei behseh jeh chun ama anglai a pah lou din agel mo lheh tan. Hinlah ima vang sei ngam pon, hiche jeh chun jachat thim tah in, in banga lim kitah ho chu ave lele in, Haopu in jong aloipa umchan chu avet le ajachat ahet jeh chun, aman abul chu Bebek komin ahin pan tan ahile, Mingou chu ajachat cheh cheh in, Mingou umchan le thu kisei ho jeh chun Bebek jong amo a nervous lhah jeng tan. Donbut jeh hevah tapon. Hichea pat chun Haopu jong a-eu behseh tapon, aloipa nganse pan pan tan. Hinlah Mingou in vang kiphatlamna anei jeh chun ima aseidoh thei vapon, amo anui nui tan. Haopu in jong aloipa chu ama um jeh a jachat ham tin toilet a che din akilepdoh tan. Aloipa in jong, "Bhai, po ding o," tia atoka atuh vangin, "Chomkhat ana kihoulim lim lhon o," tin adalha tan. Upai umlou jeh chun Mingou in jong Haopu thusei ban chu ahin jop tan, alungsetna thu chu asei pan tan. Chuin Bebek in, "He o, numei aching athem melhoi hijat la, kei pentah koma lungset thu nahin sei jeng hi iti donbut ding ham, kihetthei hih e," tin asei. Chuin Mingou in jong, "Nao, kei joh hi nang koma lungset thu sei dia lomlou joh kahin, hijongle kamu masat nia konin kalunglai a hin kalungsetna muchi bangin ana kitulut tan. Hiche jeh chun nami lungsetna ngaicha geiva hung laileng kahi e," tin asei tan. Chuin Bebek in jong, "He o, ipi ipi le kei jong chapang jong kahin, chule lungset hekhalou le lungset lampi jot khalou kahi jeh in, phat chomkhat neipe tadin o," tin asei tan ahi. Chuin Mingou in jong, "Nao, kei jong nang tobang banga chu lungset kiti hi kakam sunga kon le kalung sunga kon hung kondohna masapen nahi e. Hijongle nang jong hung kigel in," tin ima dang asei be tapon. Haopu in jong akihou lhon chu guhthim in ana ngailhi soh kei in, angah lhon phat chun alut in, "Nakichai lhon hitam?" atin. "Bhai, che phei thei hitam," ati tan. Houpu mel amu lhon a pat chun, jachatnan adim lha lhon jengin, amani chedoh jou chun Bebek jong a room sunga alut in hichea pat chun akigel pan tan, chapang ahi vang chun, min gou mel avet le alunglhai in, hijongle itobang insunga kon ham ti khol tadi dingin ama jong akigel tan ahi. Min gou jong phat cheh in ipi ahung kisei dem tin akigel gel jing tan, hiti chun Bebek in jong Houpu kom chun min gou te chanchin chu jachat lheh jongle idang doh ding ahet lou jeh chun adong tan ahile, kilungsetpi dinga pha asah tah jeh chun ama jong ahung ni le kinom tante tin akigel lha in, ahung kal bou chu angah lel tan. Min gou in jong aloipa akipui kit in, Bebek koma dingin agari neo ahin kitoldoh tan, amani jong Bebek koma laileng dingin ahung lhon tan. Bebek jong aloi ho toh kihui lha dingin ahung kibugu doh uvin, Bebek in jong dalhah ding la anom kit pon, kipui din jong la ajachat kit in, hijongle alungsetna changsa ahitah jeh chun jachatna chu hen jou dih louvin amani chu min gou gari neo in akipu lhon in, aloi ho chu Houpu toh gari chom in ache tauvin. Hiti chun mun nom lai khat aphah u chun, hilai chun akinga tauvin, aloi ho chu Houpu in alamkai in nehthei akichoh un, lim akikap un nomtah in hinkho amang uvin. Alangkhat a min gou teni chu Houpu idea a kon chun mun khat a atou lhon in, lungset thim thu asut khom lhon tan ahi. Chuin min gou in aseijin, Bek, kei vang ikati ham, phat cheh in namel kamu nom in kalung in nang bou nalang jinge. Nangaina a hinkho man hi neihet thempi thei le chun kati val tai, tin. Chun Bebek in, He o, kei jong lungset hekha lou kahi vangin nakoma lungset thu nahin sei hi, hiche nia pat in kahinkho man dan hi nidang lai toh abang tapon, kaloi ho jeng jong alungdong jiuve, tin ana donbut in. Chun min gou in, Ahile nao, nakoma lungset thu kahin lel chu tuni in donbutna neipeh ding kakinem e. Chule losam pum le hinkho genthei puma nakoma kon kakile ding vang kanom poi, hijeh chun kalungset hi neisanpeh tan, tin asei tan ahile, Bebek in jong, He o, ipi ti donbut ding ham kahethem thei poi, kilungset jongle hen chapang lunglhom kahi jeh in nalung kato jou ding hinam? Anjou le nakipana joh hilouvin nagentheina ding joh kihi kha le, tin kakisong jou poi, tin ana donbut in ahile, min gou in, Nao, kei dia kakipana ding pen chu kalungsetna neisanpeh ding hi ahi, tin asei tan ahi. Chuin Bebek in, He o, chutia nakipa jingna ding ahi a, neilungset mongmong ahile nasei chu kanom tai, hinlah numei kahi se hilouvin chapang kahi jeh in, kabolkhel le kalhinlelna aum jeh teng nunsun louvin adih lam le apha lam joh in neilamhil jeng o, tin. Hiti chun amani din hiche nikho chu hinkho a dinga kipana jat chombeh sodohna nikho ahitan. Amani jong aloi ho koma ache lhonin, hiti chun phat chomcha anei sung u chun nomtah in hinkho amang tauvin. Amani kilungsetna jong chu phat che dungjuiyin akhang jepjep in, hiti chun phat anei chan lhonin, phone in akihou ji lhonin nom asa leh lhon tan. Hiti chun akilungsetna lhon chu miho in ahin hedoh tauvin, a inkote jeng in jong ahin hedoh tauvin. Bebek nu le pa in jong min gou te kimanchah a dan ahin khol pan lhon tan ahile, inchen hahsa thim ahi vang uvin kingailu tah a chengte ahi jeh u chun kho asa behseh lhon pon. Hinlah min gou nu le pan vang Bebek te inchen avet lhon le amaho toh kiguijop dingin akiphat lam lhonin. Hiti chun min gou teni jong akivop jing lhonin ahile, akhomi ho, ahe ho jouse chun kilom asa uvin, chapang hi lhon jongle nikhat le thupi tah a golvah abol dingin asei jiuvin ahile, amani jong ajahcha ji lhonin. Min gou te chu thinglhang natoh a kivah te ahi jeh u chun, niseh in na atong jiuvin. Bebek te vang nomtah a in a um jing ahiuvin, phat le nikho achalchal in amani jong kum 6 jen kingai ahi lhon tan. Nungah gollhang jong ahung hi lhon tan ahi. Bebek pa jong thinglhang a um sangin atin khopi sunga um dingin akigong tan. Hiche jeh chun akingai teni dingin kikhen kang ding chu ahahsa lheh jengin. Hinlah nu le pa thilgon ahi jeh in ima la sei thei lhon pon. Phat nei sung lhon chun lunghal tah le kihomtho tah in alengkhom ji lhon tan ahi. Hichea pat chun Mingou in jong Bebek chu adei bangin avil jou tapon. Bebek te jong mun chom a um u ahitan. Hijeh chun phat seh chu amani dingin kilhangaina le apuldouna in amang lhon tan. Bebek in jong Mingou chu angai ji lheh in hinlah, Mingou in agavil jou lou jeh chun anjo le laidang ana leng kha ding ham tin alungthim jin, alangkhat a Mingou in jong Bebek agavil jou lou jeh chun anjo le lungmonpi dang ana nei kha dem tin alunggim jin. Mingou in jong ahat tah le kum khat a khatvei kal agavil jou ji pon, hiche jeh chun Bebek jong melhoi ahi jeh chun alungset le angai atam lheh jengin, hijongle alungset Mingou ding chun apang det jengin. Phat chomkhat jou hin Mingou jong phone choi lou ahi toh, Bebek angaito ahile aning alai akital tan, hitia agavil jou louna kum ni lang alhin phat chun Bebek jong Mingou hin lungset dang anei hitante tin ana lungneo tan, hiche jeh chun kana hinkho amanna jong aum jin ahile anu in alhamon jin. Hitichun amani jong akikhen dan in thipchan in aum lhon tan hinlah, Mingou vang anjo le kalungset nu hi kavil jou lou jeh in ana lungneo khante, laidang ana leng khante tin akigel ji. Bebek jong lungleng vai tah a hinkho aman jing jeh chun anu le pa in ahin poh lhon tan. Hitichun a koima la nahung vil talou a, ipi dia nang le nang gentheina nakipeh ham? Haimil jeng in lang, hilanga kaloipa chapa Lalboi toh hin kingai lhon tan tin asei tan. Hiche thu ajah phat chun Bebek jong Mingou angaina asang cheh cheh tan, houpina ding iti angaito vangin contact number anei jouse jong network aboi jeh in ahithei tapon ahile upai ahet lou jeh chun apa thusei chu jop dingin aum tan ahi. Hijeh chun Lalboi jong phat seh in Bebek komin ahung laileng jing tan ahile, phat chomkhat jouvin Lalboi in jong lungset hinkho mankhompi din ahin tem tan. Hinlah Bebek in vang anoppi pai pon. Aseiboi lele in Mingou in ahin houpi kha ding ham ti ngah pumin aumin, Mingou in la ahin houpi mongmong lou phat in Bebek jong Lalboi toh kilungset dingin akigel tan. Lalboi jong houpi dingin akou tan. Lalboi jong Bebek kom ache jing lai in Bebek jong lupna atouvin Mingou toh akitepna lhon chu aumchan lhon ho agel jingin alhi ana lung man tan. Hitia kigel gel lai tah chun houpu in ahin call kha chan in ahile, aman jong kidang jong asa in phone aga pick gang chal in, "Hello, houpu, akidang vale, kei chun la nathi kamu hitam katin," tin asei jin. Chuin houpu in jong, "Bebek, kadamdam nave, nadamdam u hinam?" Chuin Bebek in, "Henge, kadam uve, ipi dia nangho lang kicall doh thei lou ham? U Mingou damdam hinam, cha le nao ijat nanei hitam?" tin adong in ahile, houpu in asei jin, "Bek, keiho lang hi ima kisuh lou chu. Na u Mingou jong hoi lang ji nei diham, nang pu la doudouna a gop bet nahite. Bebek, kavil jou louna asot val tai, na lungneo ding ahi. Tile iche diham, iche teitei ding ahi tia kakigot lhon ahi," tin asei tan. Chuin Bebek in thipchan in chomkhat in, chomkhat jouvin, "U houpu, eihin geldoh nalai ham, U Mingou in? Eilungset le ipi dia hiti chan hi don louva eikoi ham? Kei jong ama pul kadoudouna le ama khankho ding kagelgelna in kalim le amel akikhel diu tai. Nomo sah lhon hih in lang, agel thei ding le kei dingin lunggim tahih hen lang, vil jong nei hung vil da jeng lhon tan," tia asei lai tah in Lalboi in ahin kou phat chun, "Koi tange heu, mi ahung e," tin line chu athat tan. Houpu in jong Mingou in agavil jou louna asot behseh jeh a chun, noh ahisah in Mingou koma jong seilouvin aum kit tan ahi. Mingou in jong aloipa kipuiyin Bebek agavil lhon tan. Mingou in imacha ahet lou jeh chun thanom tah in ache lhon in, agalhun lhon le Bebek bou in a ana um in, Mingou in jong Bebek amu mu chun akipah val in alhi lon lam ana hepon. Hiti chun chomkhat atou jou hin, Bebek in, "U Mingou, tunia hi ipi lunggel nanei a, gam hichan a hi neihung vil ham?" tin adong tan ahile, Mingou in jong, "Nao, phat seh in kahung vil nom e, hinlah ka insunga kanu kapa damlou jeh in phat sotpi kahung vil jou pon. Kachunga nala set a, nalunghan ding jong kahe, hijongle lungset tah in nei ngaidam in," tin ngaidam akithum tan. Chuin Bebek in, "U Gou, neihung vil ding ngah in hinkho kana mangin hinlah, kakinepna bangin eihung vil tapon. Hitichun donlouva neikoi chu lungset dang neileng ipi nagel dem, tin aseitan ahile. Mingou in jong, nao, kalungsetna asan val jeh in lungset dang nanei ding himhim kagel theipoi, ati. Chuin Bebek in, U Gou, nomosa hih in lang kei din jong nalunggel, natahsa sugim tahih in. Hitichun namel mu nom jeh le na-o jah nom, nakana a kangai val jeh a ngoldoh kigoleu kahin, hinlah donlouva um kahi tah jeh in, numei lunglhom kahin, ikitepna molso joulou ding kahitan. Lungset dang kana neitai. He o, neingaidam in, tin aseitan. Mingou iti atao vangin Bebek in sanpeh a nahin talou jeh chun, kalai bang joulou pumin inlam akile tan. Bebek jong Mingou mel athah mu nia kon chun athah beh in lungsetna anei kit in, koimil tah sangin angai cheh cheh jo kit tan. Hitichun Mingou jong ahinkhoa dinga hahsa sah pen ahivangin hinkho amang khel deh pon. Genthei jeh a lungsetnu avil joulouna chu thangtomna in anei join, natoh ha bol in nabol jom jingin ahile, themkhat ahung incheng dom tan. Hiche kah lah chun Lalboi jong nungah a kichem ahi chu Bebek in ahin hedoh tan. Hijeh chun amani jong ana kikhen lo kit lhon tan ahi. Mingou jong mite ngailut achan jeh chun a inchen jong anom tan, hinlah lungset hinkho man kit a genthei thoh kit ding anop lou jeh chun Bebek kalval koima alungset pon. Phat chomkhat jouvin ama jong aloipa Haopu toh avahdoh lhon le ginchat lou ben Bebek toh lampia kisuto uvin, hinlah ahou ngam deh pon. Hijongle nomthei asah lou jeh chun akihou tauvin ahile, kilungsetpi bei ahi dan le Mingou kitahna ho jeh a Mingou angailut jing chu ahedoh lhon tan. Bebek in jong Mingou chu kom chun, He o, neihung vil joulou jeh a laidang kana lensan a genthei tah le lhilung puma nana kile le chun kabol khel val tai, neingaidam in, ati. Mingou in jong, Nao, chuti chan kei ngai hinkho genthei tah a naman a kahung vil joulou chu neingaidam in, tin ngaidam athum tan. Hiche jou chun inlam kile dingin akihou tauvin. Hichun Mingou in jong ama gari in Bebek chu ahin kipoh in, Haopu chu nungah anu gari in ahungin. Mingou in jong ima dang seilouvin Bebek jong aloi ho kom lhungman louvin akipui peipei tan. Mingou le Bebek kichen chu akhomite ahepha chan in akipapi uvin, Mingou nu le pa jong chu akipah le lhon tan ahi. Hitichun thusim chu akichai tai. Mihem hinkho a hin kitahna le gunchuna angaiyin, chule hinkho sunga hi ichena lampia ilosam ham, ilunggel bang ahilou teng jongle lhepna lut louva hapan cheh johna dinga nei ding ahin, losapna le lunggel bang ahung hilou teng, thase louva pan hatah joh a lah kit a lolhin teitei na ding ngaito ding ahi. Losapna gal in lolhinna aume. Hichu ilhun kah a lhepna tampi toh kilhon hijeh in gunchuna angaichan ahi. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Thusim dangdang jong na ngah jing u hite. Gol kavai thanom e, kilungset hinkho ahin lhepna ahat e. Lhepna joulou mi chun lungtup amolso poi. Genthei khankho kagel a, khaobang thim thu kasut te. Senlai pah hoi nang thim mo kachan poi. Kavang, kavangin atah joulou. Himai jing te tin selung kilhem mai tange. Setlei hi gol ngai kikhenna mun ahi. Ase som leng lai dang kaleng tange. Gol kavai le, hepna joulou mi chun lungtup amolso poi.